speaker wetu amo, akunenene akoraina egurudumu lwa mucala na keda atumuna. Mino ni kanyi kanyi, ano eke one kiti utene. Keda akupana kulana, tojokartu edumana kintu egurudumu. For service delivery, patana no, ani dunum kebe, kiti sharoni, atumuna kalusa koko, eke unubore ni soma atumuna. Nare lukuwa ne lwa koro kensili, bakasi be lusa igwela bei, agwela nar, iche bakasi mucala ne lusa gwela nar imeno, enyanya, kapo kopane duko nyo, akamu. Group ni di kere wadi ka unu sule meda no? Group no jasi ne rasi 42, 42. Village sa 22. So, wuta lem na ngini calo, group ni are. E group la atumuna, e group lo la mucala. Angini group wuta sa eto jokare na bala 55. Nare bo bet sa bung na eta na ni group na kora eta kinyo, sirgunto. Cora ki group lo meda utlolo? Group no lo meda utu, no eto jokare group lo mucala na keda group lo atumuna. Akoto ngese ai mona job. Mono ete, i saving ai ti kusi sirigini ngunu. Nara yo moi, akaloni lapi kanya pe beta nga bunera anya na rikusi group. So ye group lebu na some job, yata kini bosi sirigini. So mamu, wanyu bone batu kubete kusi group era un number 1. Era une kusi group number 1, kibuni sa yata na kine sinyo. Mami isali nenta imon, mami doji life, mami dum ni sirigini, doja woli on. Kwa pajele, nyo chebul ko yata kina mone yata ke? Abone oto ka yata kine be, kapan bere program no, omaza male regara, tega so keda ngoni, which is very good. And the turn up, ajoko ne turn up, and which also da kora kine kirida ya oto ta speaker. So bet sai mori te mona kora kine tunganyo, ekirida, ada medo tunga kere, lupe bere dum ne tingara kinos. Jije buka yata kina mona teke? Kuto mona ni pa kote no, buke de be, kapanita, eke position mo la number 3, kapa speaker no Uganda. Eto joka si bere bere bunga kino ska kutunga lo bukede. Nye ti bara speaker oje inen. Nara ne jara speaker nen. Ipero na dumu ni boro. Ilo sikino ni kere lo ai lo pop. Nare ema me tunga na ne pera epani speaker. Kati lo lango ne. Jeke mo 210 million. Mami tu pera jala nara mamere opposition mo. Nari jaji opposition mo. Ipu ido na zi pote. Ogera wanga jodo chalo kono wanga joda. So ito joki do bone be ya ta speaker jo tolongo kono lara uta speaker. Kene so itunga lo ko kidungu e jokan. Kiro. Nyara jengo Benjamin Chomit, e district councillor lo tema lo Kabarwa. Yala mengo noi lulolo esoma Right Honorable Speaker Among Anita Anita, anwe ngarakini itunga akeseak nuko Bukedea District, noi noi emoria tetem la ngole. Akorakini kesi otomo gurupun, apesa na nelo sekesa etosom, anu adokuna tuma obakur. Keda akora ini tunga ekir dede, nara ijeni kolongo ete season 1, obu akolong inomi tunga. Kopani bo atamedo abongun. Se ngaraki ngesi tunga ainu ni kinyo mono ekir dede. Anu itunga bere beta makor, tete ritami airie bore tengeli womte be bunito ingaren. Se chora eteng itunga olta etosoma pesa nangun. Opone le be itor. Konye mera losho amasha ewaragi, amasha John, amasha Bia, keda amashi jayen, mame buni aimedaikin kesi kodocho. Itosoma tikapunungun, anu iprojects ni medaikinete kesi kokali akech.